Anyang laki din! Anyang laki din! Nanang! Nanang! Si Mang Puton di asawa ni Manang Jenny. Nakaamwa masimang paut. Dito di post na iti Facebook, oh. O kitaan niyo. Jak makita. Awan jay sarmingkaw. Daytay di adada iti airport. Napandagayam sinabat ni Manong Banjo ijay. Nanay, anya ngay daytoy a picture. Dayta, iti restaurant anangananda. Ay no, sikat dayta a restaurant. Nay, limok magmat ni Banjo a nagabroad. Dumagas dan to siguro diti balay. Anya nga tamo ti pasarabo ni Manong Banjo kada kayo. No ikanak to iti kwartak nga igatang ko iti daster kaw, ay umdasan dayta kanya kanakaw. Lakay, nagaduti nag-like ken nag-comment iti impost ko a pictures tayo, idi kasangsangpet mo. Sino nga dagita nag-like? Dagiti kakabagyan tayo man, ah? Kakabagya mo, no? Kakabagya. Kakabagyam ken kakabagya? Nagaduda, oh. Kit agipos ka nga agipos abay. Kato na, i-post ko ang mapantayo agpasyar ijay tagaytay. Sigurado, adun tumanin ti aglay. Nanang, at damanan ipakita kada kayo, oh. Damanang Jenny kan Manong Banjo. Anya manan dayta aya. Di pa nagpasyar da iti tagaytay. Kitaan nyo, ah. Day, anya dayta, bulkan? Siguro. Nagaduti tao, iti na pananda. Apay apos dita Facebook. Idinto tasaan da pay adim magdagas dito'y balay. Uwan nga agpaisuan niya. Sa dino nga ta tinagnag na anday di na panday di tagaytay. Ay kat dita kalsada tumayab da nga raw. Apay nga raw nga idinagapuday di airport. Saan daman la adim magas dito'y balay. Wan nga raw, urayak mo't, ngam di da mo di magas. Oray nagipurwak dala kong mamot iti may sa balkot at tsokolate. Ay, saan da tayong samutin ang malaki pakabagyan da? Tila maibagbagayaw. Mabalin ayamot ang malipatan da tayo akabagyan da. Wan, ngumapay ngay asaan daman la akayat ti dimagas dito'y balay. Amang ano dumagas danto into no aggapuda iti tagaytay. Ay kandatan to iti pasarabaw. Oh, dandani tayon makadanon iti balay da Auntie Marge. Anya ngay lakay, dumagas tayo iti balay da? Tapay ko madumagas tayo pala nga. Kat, pasarabuan tayo mag-ida, ah. Kit no like da alike kadagiti ipopos ko a pictures tayo. Diretso tayo nga gawin. Mabiit tayo laang mo. Bayamon ba kay? Ay sos, nagpartakan di puraw avan alimabas. Pinatapok na matan iti kastaunay. Italaang ang nakitak dayjay apuro abana. Bisita siguro da ita, iso adin na amo ti agin inayad. Kun apay ngamin nga uray dito'y igid ti kalsada. Katuwalisam. Kita aman day natapukan kayaw. Nagaduma ngamin a plastik nga kaiwara. Awan mo't sa bali amang walays. Patapukan da kay tumanan. Usto nga minan day ta panagwalwalisyo. Mapan kay kid din aginana. Wen! Nawatak! Wen ko na nga rude. Una yan. Wen lata! Itaya. Wen! Manag na dito, abay na. Hindi nakmat pampansinin.
Kasla di nak makikita. Ay, unay. Ay, aguray ka man. Oy, lakay! Na, talaga di nakpampansinin. Huwag ko na lang Sino nga tayo ti kasarisarita na iti cellphone na? Lakay! Wanak nga, wan. Wan, tisungbat ka, wan. Di ka pala sumardang amak itong tungtong di ta cellphone mo. Sige. Babayan. Huwag ko na lang arudan. Sige, babayan. Lakay! Ay, unay kamot na yan. Bugkaw ka la, bugkaw. Amo mga dakasarsarita dito silpong mo. Ag 5 oras kan amak isarsarita di ta cellphone mo. Asino aya day ta kasarsaritam? Ikumparik na ito eh. Apay 5 nga oras ti panagtungtong yo iti day ta akumparem. Anya la una iti pagtungtungtungan nyo. Kumparik ang naggapoy ya, bro. Ayawan bibiyang ko, no kumparem ang naggapoy di abroad. Nagsilos ka man ako na akong. Saan ka ding agsilsilos? Tas si kalaan ti misis ko. Nukas pangarigan man, nayunan kalaan. Saan ka nga isuksukat? Anya! Makiinumak man, Uncle. Isod sa di bagas ka dito balay ba? Tamakiinom ka. Kasano ajak dumagas, kat nagnagnak, anapan dita nakilabaak. Awan mo't intin ni nanang apa masahik, Uncle. Apay, Uncle, awan tinalamis adanom yo? Ay kilukatam day tarif Sige, Uncle. Danom lang ti alam dita Saan mo nga alayan day ta intin ni manang mo ay jenay, kan manong mo banjaw at tsukulay. Ay, inikanda kayo, iti chocolate yaw. Wag di magas naman dito balay, idi na minsan. Inikanda kamay. Apay, da kayo ngay. Saan da kami pa'y mat nga inikan? Nay, apay ngay. Kanayon damot amalablabsan jay balay, no kasta nga agpasyarda. Ang amdi da pa'y pulos dim magas. Ay kumaud-udi kayon to siguro, ngay kanda. Siguro, Uncle. Sanga sa akon to siguro, itinda ka na kayaw. Ay, nagado ngayon, Uncle. Gamsapay lak mo mga rod, takasta. Anak man na surut-surut eh. Kasano? Day tala cellphone mo tigigamam. Madamdama, addan tumanen kain-inawag mo. Agsarita kayon tumanen iti manong nga oras. Awaga nga ro dagiti ko kumpare. Kukumparem nga, boses mo ti babae di mang mangag ko akasarsaritam. Wan, taku kumarik ida. Ha? Nagmayat tupay ti iilakan nyo. Alang ang mga agsasangik kamay. Basta, surutin ka lata. Ay, unay ka na ya. Di na lamay kamot ta niti basita privacy. Umadayo ka mamay. Makapasurun ma, surut ka, surut. Nyalaki din na ya. Apay nga tananang, di da mo lamang idagasan iti pasarabo da manang Jenny kan manang banjaw. Wen nga raw, apay nga ta. Idi saan pa'y asimangpet ni manong mo abanjaw. Kanayon dito'y balay ni manang mo ay Jenny. Huwag nga raw, i-share na dagiti nagado nga istorya na iti biyag na. Dagiti nalaladingit nga istorya iti biyag na ti umay na istoryaan dito. Kung dumawdawat pa'y kada kayo iti balakad. Angam itaan naragsak ti biyag nan. Di mo la dumagas dito'y balayon. Bayamon, saanan nga agsaksakit tinakam mo. Ta dumagas dan tumula siguro. Apay ngay dagiti sabali a kakabagyan. Inikandan iti pasarabaw. Ngam da tao awan pay. Ay bayatan to'y sakak. Iso ang makapagnaakaw na makapasyar. Imbag man manong ta makapasyar ka manan. Iso nga inusar kumitin na ito sinilas ngayong pasarabo kanyak na Jenny kan banjaw. Iso day ta insuot mo. Ikaw na.
Kastoy gayam dag sinila si tinaggapo iya abroad. Nagbayat nga ibadag kan naglagan. Apay nga ta. Awan pa'y magtim pasarabo da kanyak. Uray tiping la kumaasabon. Ah, ni ay, saan na kayo pa'y pinasarabuan? Awan pa'y nga ron manaw. Ah, ay kinurahin nyo lata. Ah. Kanon to pa'y nga ta makalagip ni Jenny. Nene, Janet, di mo padpadasan ti agsangit dito sa guwanak. Lapdam na ita pa nagsangit mao. Lapdam, di mo ipalubos nga agarubos na kitaluam. Apay, Uncle. Ikikatam ka di ti karbangak nga agsangit dito isang wanam. Ni, Di mo lang mo ti dagan sante barokong ko. Permi ti dagsan na. Kat kaya't kong iibkas ti sakit tinakam ko. Babaan iti panagsangit ko. na, anya ti kunam. Kunak, nasakit tinakam ko, Uncle. Ah, saan ko amagag ti magbagam? Kasano adi mo mga ngay? Ah, kita mumatay na lakaya ko. Tulang ako na nakaw. Anya, tulang? Kano pa yan nagtulang kayo? Ay, kinabayag ka na. Eh, kinusipin sikaw. Ngamidin nyawat ko kada kayo tay pasarabo yo. Saan kayo matatulang? Ah, ay kasaya. Ay kuha ka ba na nakaw? Ay, anda pa nawan nga agtulaga. Anya, si Sunalan ti pa nagtulang yo, Uncle. Kasta nga road. No medyo napudot ti panawan agtulaga. Asino nga rodin nga iti pangibagak iti dagan sante barokong ko. Ay, saan kumitlaing ang mga ure anya pa iti arabidam? Masapul amayibkas ko ti sakit tinakam ko, Uncle. Ay, nagrigat na yan ti lakay. Nagrigat ti agtulag. Oh, manang Jenny, sigamot gayam dita sumungod nga agsangsangit. Ni Auntie Marge nga eh. Aday jay likod ti balay, agwalwalis manin Apay nga agsangsangit ka. Nagsakit nga minto'y barukong ko. Ay sus, amangan mo't no ada sakit ti puso, ingka agpa-check up na. Ni Auntie Marge, ti kayat ko apang ibagaan iti sakit tinakam ko. Mapan ko ayaban? When man, ingkayaban. Mala, mabit lang. Sakbay ngagsangit ka. Ibagampay no anya ti makagapoy ti pagsangsangitam. Kung aminan ti, makapasakit iti baruko nga talaga. Anya ti pagsaksakitan ti barukong mo aya. Nilakay ko. Apay ni Banjo. At na babae na. Anya, adda babae nila kay mo. Wanante, isugayam di kanayon na kay ninawag. Babae na day jay. Naglukon. Nagabrod lang, ninayunan na kan. Wan nga rodante, nagtalakakan ko na. Tagayam, nabayag na ko naluklukwan. Apay, no dagita bambanag, umay mo ibingbingay kanyak. Ngam idisimangpat nila kay mo, dinakpay na lagip a pinasarabwan. Ay, man gaya man ti, saan kamot na nalaglagip? Nadakamat ko lang matkit de, saan kumat at tagtagidaksan. Bayan nyo, ante, tayo to nagsubliak nga umay mangisir iti sakit tinakam ko. At danton awit ko apasarabo kada kayo. At dapay ayan na bate. At dapay mat na bate. Uray kwarta tulatan.
Ay, sa dino ti papanan nyo, nanang. Maluman. Mapan ko kasarita ni Manong mo banjaw. Adda ka no babae na. Ah, iso ti pagsangsangitan ni Manang Jenny, di may diti balay. Awan mat ngamin ti sabali akabagyan na mapan nakasarita no sana siya. Kat dagiti dadumay akakabagyan tayo, nanang. Busy da ka no amin. Awan ti makasango ang makisarita kenkwana. Kating kayo nga ron, nanang. Bareng dengganda kayo ni Manong Banjaw. Nasken nga ornosen da day tabanag. Kaasimot dagiti anak da. Yan, si Marge mo ito, sasao. Ay, saan ama balin day tangar aramidam kini Jenny? Saan mo muta aluklukwan ti kaanak ka? Kit saan kumitaluk-luk ko, hinantay. Anya saan? Kat adda ka no babae. Ang lalaki din na yan, antay. Extra lang day jay. Ay, saan ama balin ti extra. Agungot akno kasta. Ah. Sapay sabali akno siyak ti makaugan. Lalaki mo ni ante na yan. Kasla ak ngumer-nger alyaw. Ay, sana antay. Di kaya nga. O, auntie, adto'y ti pasarabo mi. Nagadon dagito'y balasang ka. Kompleto day ta, auntie. Pangkusina, adagatas mo ditan, asukar, ken kape, ken adupay. Ay, saanon. Kwarta laengen, takasapulak ti gumatang iti agas ko. Ay na, pasensya kan, auntie. Ta idinaragsak ti biyag ko. Diyak nang i-share kan ka. Ngem idinagladingitan, in-share kon ti ladingit iti biyag ko. Ay na, awan day jay kaanakan. Ay nyalakit din aya, day to akaanak ka. Rumbang gayam nga idinaragsak ti biyag ko. Nag-share kan ka. Saan laang nga iti panawin ti panagladladingit ko. Sipot-sipot amlatan nila kay mo, no agaramid manan iti kalukwan. Nagkarin kanyak ka, ngagbalbaliwan. Wen auntie, ket agyaman nak iti panang advice mo kan kuana. Sika ket ti denggan na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Talon lakay. Baknang dan at talaga. Agasam day tatalok. Anya talo nga ibagbagamot dita. Bigbigat pa ilang agbilbilang ka manan. Talon ti motor da pare Oscar. Di mo makita aya. Talo na ya. Nagadumot ang motor na itan. Apay, an-anon da aya tinagado ang motor. Tikat sa gagaysadan ah. May sakin ni pare Oscar. May sakin ni Kumari Wilma. Ken may sajay inauna nga anak daan ni Ryan. Bakit? Saan mo man nga minabilbilangan ti gatgatangan dagiti kaaruba? Kasano ajak bilangan? Ket mangmangeg ko ti andar dagita a motor da. Bayam lang ka di agumatang da. Tadamat nga rod igatang da. Kahit si Kangay, uray la kumaaglatla ti a bisikleta. Di mo pa'y kabailan agatangon. Agsao ka manan ako na. Mapanak man lag trabaho? Nagagat ka mat nagtrabaho ako na. Ngam apay ngay, nga awan progreso ti panagbiag tayo. Nakapaigid at mataniti ko na paray. Ay ng busina kapay la busina iti dayta motor mo. Apay ay ha. Tistingag lang pare, ti busina. Kanandar na dito baro motor ko. Ha? Ay, baro gayam dayta motor mo. Ne, apay, di mo madlaway ah. Nagsilang pa lang eh. Kita ma. Ah, ay wala niya. Ay kanay, nakasupot pa ilang dagiti daduma apartes na. Kagat-gatang mi dito pare. Talo amin ang di motor may. May sa kanyat, may sa kani bakit ka. Kin may samag, kinirayan, nga anak may.
Gusto gayam di imbaga ni bakit ka atalon ti motor yo pare? San nga utang na kita pare? Cash! Ah, taad damit pangkasyo pare. Gumatang ka matan. Tapos saan ka magmag na ama pa nagtrabaho? Awan paigatan ko ita pare. Imposible mga awan Ang dami trabaho. At dagag pa iso pare, ngam adumat ti paggastusan may. Tuition dagiti ubing, kas kadamakan. Sapay nagningi na amin na magatang ita. Sa bagay mo kiti Mayat ti busina da ita motor mo pare Ay ngam, ala, kustom. Saan mo kuman na pagbusinain tani? Nasakit iti lapayag. Kaya't kung nga rod abaliwan, ti busina na pare. Anya ko mga klase a busina ti kayat mo pare? Jay ko magkatawa bakla ti kayat ko pare. Ne, si kamot gaya mare. Kunak no asino di agbus-busina iti likod Mapanak man gumatang iti asin dita kantina. Ni, nagasidag agmotor ka pa ilaan. Isu nga rod ag ginatang mi daytoy a motor mare. Tapno sa anak a mabannog a magmagna. Ay, imbag pa'y kada kayo. Tada igatang nyo iti oray mano ang motor. Ay, no amo kumalagi ti daddo mga anak mi ti ag motor. Igatangan mi pa'y kumaida Ang sanda pa'y matngamin nga amaw. Talaga akabailan nyo ti gumatang iti baro ang motor anya maray. Ay no kayat mo aglugan kan dito likodan ti motor ko. Tay tulod kan iti papanam. Mapanak ijay, mare. Ay nagadayon ti papanam. Ay, agyaman na ano itulod nak ijay, mare. Ay sana, nagadayo unay. Kat agluto ak pa iti pangaldawan me. Ano samlatan ti magna, mare. Ay na, mabainak amang ibaga nga umayak umutang kin ni kumarik awilma, nana. Kaya't nak ko mga itulod ditoy. Kat nagpaitulod ka kumaa, ta barbaro di motor na. Nagmayat nga rod ti kolor di motor na. Pink, at dablas ijay sikigan na. Madlaw a barbaro. Kat ano mataya na ti ut-utangam. Ay na, igatang mi iti masapul mi ijay balay na. Kurang at talaga ti sweldo nila kay ko. Ay ka, di interes na di mo liplipatan. Win na. Bayadak, pati interes na. Mala, alam mo na ti kwartang at utangam. Inton umay alawas ti panagrugim nga agbayad. Unak man no nakaluto kan. Apay, nagapamaya. Naggapuak ijay balay dana na bilin. Anya, napan ka manin imutang? Kat, anya ngay nga rod. Ijay nga rod ti kalakaan a pagutangan. Bakit? Kunagmatkin ka saan ka nga utang ka dagita. Tadakkel unay ti interes da. Iso tinalaka a pagutangan. Awan ti ado a proseso na. Ikan nakadagos. Uwin ngam nagdakkel mo ti interes na. Nagrigat ti agbayad. No kumatadakkel ti sweldom, saan akon nga agutang. Ay katagan anos kalakad Dandanin dumakkel ti sweldo mi. Oho, kaanong tupay ang humato? Nene, trak mo dayta. Ay, nakitaam na Nagdakkel na trak dayta. At da iti arwayan da pare Oscar. Anya nga iter aramiden day tadakkel atrak dita. Apay, di mo aya makita. Agidil-deliver iti appliances dayta. Aywan. Kaya't kadi asawan, agimatang damanen iti baro nga appliances da. Ay kat, talaga akas na Kompleto da lang aruden iti appliances. Gumatang damanen. Wen bakit? Ngamin, addamat igatang da. Nagadong ti appliances da. Bakit? Di mo kunaan. Abilangan manen. Dua ket ti washing machine da. Talo ti telebisyon da. Ken dua ti radyo da. Duan sapay ket ti oven da dadakkel. Ay sus, nalaing ka talagang agbilang bakit? Makapaapal ti kastoy.
Makapadipres a panunutan nga isuda, nagado ti oven da, idinto ta siya, kakaasi ak nga agpuy-puyot dita di kayo adalikan tayo. Day taked nga men, tabilang ka dagiti kagawaan, dagiti kaaruba. Urayak la makalwa nga agpuyot-puyot. Ay, kaano nga taaya masukatan ti paglutuan tayo dito'y balay? Ne, apay, anya ayat ikayat mo a klase a paglutuan. Di kumamot automatic ah. Bakit? Naimimas lang tatilutuan ti di kayo adalikan. Isu asaan mo man nga apalan dagita a kaaruba? Oh, anya na kitag ugasang mare. Ay na, dagito'y man kaug-uging a kaldero mi mare. Nagrigat nga is-isan ti uging da. Ay na, gumatang kayo ngamin iti automatic a paglutuan. Jay iswitch mo laang agandaran. Dayta ti arapaap ko mare. Saan mo ngamin nga ar-arapaapon laang gatangam. Ribon samot ti bayad dagita. Ay kat talaga aribo mare. Pangalaak ngay iti ribo nga igatang ko. Ala, saan kan adisturbuan? Tama panak gumatang dita kantina, mare. Naikatun amare. Padasok man ti agbake iji baro nga oven mi. Kaidil-deliver da kat dayjay. Adda manin baro nga oven nyo mare. Ay upatan ati oven mi, mare. Ay sus, nagadon. An-anwan nyo nga iti ado nga oven. Ay kat collection kumot Koleksyon laang. Dayta ti usar na. Collection. Pag-bakan. Adala amin dita na. Anya pa'y ayati daddo mga in-deliver dang appliances yung ta nagdakkel mo't jay truck a nag-deliver. Ay na, nasayata na panunot mo day tamare. Nag-order kami ngamin iti baro nga style at TV. Ah? Ay, dakdakkel siguro ngam dagitay sigod at TV yung. Ay, katkasla pagsinyanan Ay wana, jay mabalin ka nga agbuya, ure agidida ka. Ay na, nagmayatan day ta klase ti TV. Ay wana, amin to asilit iti balay me, addan to TV na. Ay, isuntulangan tar aramidin nyo tagbuybuya no kasta. Apay, awan ka di TV yo? Ay, addamot na, uray kaskasan na umaray. Pagbuybuyaan nyo mat. Una, pasaray addamot may sa a channel ang maala na. Swerten ano makaala iti do a channel. Isumat lagayam, ada kayo laangan ti addaan antena na kadagiti babbalay dito. Imbag tulaang inton bumak ng kamimot akas kada kayo. Adon ti na istoryak. Ala, panawan kan mare. Ituloy mo nga is-isan dagita kaug-ugeng ang kaldero yaw. Ibayad mo lang iti utang day ta sweldok. Ay, unay kamutan. Isungarod ako naken ka nga angut-angut mo. Apro-apro sa mon, tamaawan adagos dayto hilakay. Ay, bakit? Kaya't ko kumamat gumatang iti baro a t-shirt ko. Tani, abut-abutin to'y pagtrabaho ka t-shirt ko. Awan pa iti budget para iti dayta. Una enta abayadan dagiti utang ko. Tani, kababain ka dagiti nakautanga. Nakabayad kan. Pati interes na bayad amaun. Tapno makautang aktumanan inton ka sa pulak, nana. Ay katuan uray itapayan no kayat mau. Saan pa'y laang, nana? Nagrigat tagbayan. Ibagam tulang no kasapulam ti kwarta. Wala na, awan pa'y matigatangak. Iso ajak pa'y kasapulan. Awang gayam. Amom ka din di agwarwaras nga istorya dito lugar tayo. Anya day tang istorya, nana. Kat no agsina da Oscar kan Wilma. Anya? Agsina da? Tapay? Ay jak amaw. Basta day tati nadamag kaw.
Kaarubak ida, ngamjak amo day taada magnana. Kasano nga taitan dagiti nagadaw nga appliances da. Kasano da ita agudwaan. Sapay nagadaw. Saan mun abilangan? Taure gayam nagado ti appliances da. Saan dalata na ragsak? Nay, pare Oscar. Abay, naan ano day tamay sa motor yo? Naperdin sa mateng. Naidong par ni Ryan, pare. Ah, ay sos. Uso nga min ita ti may dungdung para motor, nang runa no tutubo ti mangusar. Self-accident ko na mo, di polis, pare. Kahit, kumusta nga ni Ryan? At dapay lang di ospital, agpapaimbag. Sapay, awan pa'y ngamin, helmet na. Susapo, delikado ti kasta pare. Podno, pare. Yakla ko may gatangan na ti motor na iti. So, pa'y gayam ti pakadisgrasyahan na. Sayang. Sapay barbaro pa ita motor. Uy nga rin, nasoro-soro lang ngamin, di nakibarkada. Hindi naadaan iti motor. Tatila papananda, kadag iti barkada na. Saan may muti na mabantayan Saan may na malapda, na pumanaw. Unay na babaway, pare. Sayang ang motor. Ay, sapay ko maat na makaruar mo lang nga dago si hospital. Nadisgrasya gaya mi ti motor ni Ryan. Bakit? Nadamag mo? Wen, nadamag kong. Naistorya kanyak dagitay chismo sa akaaruba. Kaasimat. Nimot kumarik awilma, nasursuro na meten ti makisugal, idi naadaan iti motor. Ah, makisugsugalan? Wen lakay, makadandanon pa'y kano ijay adayo tapno makisugal lang. Day target nga min tirigat na. Tano ato ti kwarta ti tao, sa balin ti mapanunot na nga aramidan. Daka mo, nupod no nga agsinadan kin ni pare Oscar. Ha? Ni, nakadamagan man na ni ti dayta. Kano day ti pagtutungtungan da di ta pagpapukisan, ken pagpampamanicuran. Bakit? Saan ka nga gisistorya iti sana pudno? Takas la virus dayta, nalaka nga agwaras. Ay na, kat nagwarasan alakay. Hoy! Di nakitaan akasta. Tano makaungungot ka, makaungungot akmat. Naglainggan nga agsugal. Insugal mo amin ang sweldo kung hindi cooking ka. Tatno ibagakan ka, saan a kompleto dyan intad mo asweldom? Ado ti kurang na. Kunam siguro ajak amo ti agkwenta niya. O anya, saan ka makatagare, taado kurang na. Inchecks mo siguro. Anya nga inchik sa sasawa may. Sika nga, nanipod na adan ka ni ti motor. Dahil talag sugsugal teraramidam. Apay nga may gatangan na, nagkunakan ka nga igatangan na iti motor. Ay, ibabawi ko dahil ta motor. Pakabasbasulak pa'y gayam itan, gatangan ka iti motor. Nadisgrasya ni Ryan. Isu abasol mo. Ay, nag-asam mo dahil ta basol ko. Nagadaw. Awan man langan iti gumatang-gatang iti gamgamit no kastamod lang. Ay, oras ang dalang gumaggatang. Chickboy ka. Ay, agtal na ka man. Di na manawagan iti kasta. Ni, aping ni mare, may samot tenday ta motoryo. Inla ko min jay dua, mare. Ni nga min Ryan. Marwam nga agpanaw-panaw idinaadaan iti motor. Iso na disgrasya. Kat, kumustan nga igayam? Mayatan, mare. Hanggang saanan ang makamotor. Kat si ka nga ayan di motor mo. Inla ko min. Manipon mo't nga min naadaanak iti motor ay nasursuro kong ti agsugal. Iso ti ka na ayon mi apag-apaan kinilakay ko. Ay, nasa isaya at pay mare, tainla ko mon. May salaang ti motor mo usaron mi kinilakay ko. No sumrok iti trabaho na. May salaang ti motor nga usaron mi kinilakay ko. Saan na mabalin nga usaron nga agtiks? Agchicks? Agchichicks pay laang nilakay mo? Ay na, iso nga rodya agwarwaras adama nga agsina kami kanon. Gaputa ado kano ti chicks na. Saan apod no day tamare?
Dandani, Mare. Dandani nga agsina kami na talaga. Apay ngay, asaan ka mo't ken nga umay pumaspasyar ini balay? Jak pay mo't ngamin kasapulan ti aglaw, nana. Umay kalatamot uray saan ka nga umutang? Apay, adu tayo. Saan mo't nga do, nana? Umanay laeng mo't para kada kami asa nga pamilya. Sa bagay, narigat ti agbayad iti utang. Pudno day ta, nana. Aywan gayam. Anya ngay gayam tinadamag mo kada Oscar kan Wilma. Anya nga iti madamag, nana. Kat mayat damatlat na. Mayat dan. Sandan na nagsina? Kinisayan dan sa dagiti adu unay agamit da nang ipananda iti adu akwartada. Aywan, taadagayam jay laklako da motor idi na minsan. Ay ginatang yu kuman Bayang pailaang dagita ang motor. Tapakaalaan iti disgrasya. Mangala kaming to, inton addan lisensya nila kay kung agmaneho. Ay katuan iso adi mo napalan dayjay ako marem. Ay katwan anana. Nyalakit din, kat adayo ornos ti pamilya yung isuda. Uray pa'y adu ti gamit dahangam da kayaw. Pudno day tanana. Jakon bilangan no anya ti adda kadakwada nga awan kada kami. Nasaysaya at latta tinaurnos a pamilya. Aniya, gumatang ka iti oven, Mare? Ay saan, Mare? Ano sakpay laang ti agpuyot dito'y dalikan mi. Ilakok ko man dagiti daddo maagamit mi di tabalay, taado unay. Di ta akaaro ba? Amangan no kayat dati gumatang iti oven. Madimot gayam no ado unay ti gamit iti balay, Mare. Nagastos iti kuryente. Katwan mat ngamin, Mare. Di makkel pa yan ti bilme iti kuryente. Idi imado dagiti appliances mi. Ay kat talaga, Mare. Iso nga adayo amas may mayat latagayan ti simple a panagbiag, Mare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Grace Bakit, I love you. Jay, I love you, kunak. ay katuray siya mat alakay. I love you mat. Ngam, apay ngay dungaw, ta awan pailat anak ta. Anya tamok nga iti dayta. Ha? Jak mat amot isungbat ko iti dayta. Isu kumamot ti damagak. Ngam amok, asaan mo mat lang amot isungbat mo. Lupes kan samot bakit. Anya, amang ano si katibaog. Ha? Apay nukwa. Nukwa ngay. Anya ako Di ngay mangbayadak iti pangitestingan. Ano ito? Ang nalaki din ay bakit? Pagkatus kalaadagaws. At danunot ko, Wilson. Makaawatak. Ti ko nang, jak naawatan, ti kayak mo asawan. Apay, amang bayad ka pay laang iti pangitistingam. Asawaan mo na Ha? Ay, ang nalaki din ay bakit? Suggestion lang mat. Kan angaw lang mat. Awan planok asabalay. Saan nga ang angaw dayta? Naglawag asabali ti planom. Agi-suggest ka ngamin iti limpyo. Saan asina sa iro? Langgong. Di mo latamay katik na uyong mo bakit? Kumabil ka laadagaws. Rapas kan samag. Ha? Nagsubang kay samat kanila kay Mau Grace. Jak maguston ti bagbaga ti anak yu tatang.
Anya ay, ti bagbaga na adi mo magustuhan. Malaksid ng baga na alupusak, mang testing kanaw iti bayadan na. No dikit garamugam ati loko. Ang lalaki dinaya balasang ka. Saan mo nga amaw ti maangaw? Diyak kaya ti kastang ang angaw tatang. Ang mga no angawak mo ti di na mairusok. Grace, balasang ka. Maday ti agibalbalas. Madi ti nauyaw. Rakas na ita. Di ka pala naruam. Ay, ti kinaangaw nila kay maw. Angaw ki din day jay tatang. Makapadalagudog iti barukong. Nagdalago daw ti barukong maw. Apay, kasla kabalyaw at dumalago daw. Lalaki din. Lipay kat narban ta barukong maw. Ay, just kay kamot Grace. Nagtibayo ko na mut Dalagudog tatang. Takaslan narba ti barukong ko itimbaga na nga itisting na timang bayad. At dan sa mga min kursunada na akaya na bayadan di ta igigid. Ay, maday ti malagatap balasang ka. Baliwang man ti mindset mo. Lalaki din, ay Apay ngay nagpaisaw. Di kami maadaanan iti anak nanang. Parikot ayaday ta. Dakla parikot ananang. Taawan taw ti mga sikaso kada kami. Inton aglakay kan agkapsot kami kan ni Grace. Sana parikot day ta. Nagadudi ta ti maampon. Ang nanang. Awan kastay nagtao di ti dara kan nasagmay. Awan nga raw di mangampun kan. Ang pilyum mo't at ampunam. Day tay nasingpet. Kan anak mo lati nasingpet. Amuyo nga raw no sino tiyakin anak dita. Apay pagampunam aya. Iti orphanage ananang. Ado pay la kisyo-kisyo no ijay ti pangampunam. Sa tino nga rod nga Ay kumangkita kan adita iti agparparigat amang biyag iti anak na ta ison ti alaem. Makatulong ka pa iti pada matao. Isuda at imangitukon kanyak. Sana siya tiyo masidag ka nakwada akas la gumatang iti dingwoy. Nagarti ka mutan. Noan niya ti adaditan gam matamon. Ta agragot ka mulaunay amadaan iti anak. No kayat mo tinasingpet. Adda mo lakada kayo amang patanor iti nasayaat nga anak. Isaw amang kita kaki din. Anya laki din aya. Ay na Wilson, Jack kayat ti mangampon, taamangan no agsakit tulang ti ulok. Nasaysaya at laangan nga agmay-may saak, ngam ti adda kabalay ko amang betak to iti ulok. Negative kamot talaga, bakit? Kayat mo kit din, ti agil ilos to dita, nga awan na pulos ti mga rayat kan ka. Ipalubos ko kit din nga agilosak to. Ay na, ikarkararag kun ama ustela kon tapno saan akong nagrigat. Kasanaw, no saan ka pa maustala nagaws? Kasanaw, nagpaot to ti biyag mo nga agil ilos to dita. May gamur-gamur amay narugit mo, alaman? Di nakman riribukan, Wilson. Saan adagita ti pakaringgurak? Apay, di mo kayat ti anak. Tapno adamot try out ako makapaapa lagi ti adda anak na dita. Ay, diyak amukan ka. Apay nga men. Ano ti apay nga min ngay bagbagam? Apay nga men, ngawan anak ta. Apay basol ka o. Kat, basol ko nga rod. Ang lalaki, dinaya bakit? Awan mo timbagbagak. Si kamot tila ibagbagana. Basta diyak kayat ti kayat mo. Ay, ang lalaki din bakit? Ay, ang birbirok samat ni Wilson, at itiyagbalin nga anak dana na. Adda mum aya, guada. Adda, mother. Yay ngay anak damasing. Agparparikat itimiyag, tentarayanan di foreigner, kinabalay na. Awan may taraon na iti maladaga nga anak na. Taawan mo't may pasuso na.
Alabay am ta ibagak man kini Wilson. Sigurado akayat na, ta agtatak kun unay iti anak. Ay, alaan nan ata ang mga noon na akpay. Agtatak kun kamat iti anak. Ay namudra, ang nagserbi ka may nga ina na awan mo't anak ko. Malagayam, di si kanti mga alay ti dadya maladaga. Ay, pagsaritaan mi palmot akan nilakay ko. Masapol nga kabilangak mo't at asawak, mudra nga. Ay just ki kamat guada. Awan la di kay bagbaga. Alam mother, bagayon to ka ni Wilson. Iti kasta, masulbaran ti palikot na may papaniti. Anak! Ang nalakit tinaya. Nasingput ka de, tinaganak iti dayjay nga ubeng? Wen bakit, kun cute a babae di ubing. Ay, saan no babae? Ang mga nukurso na daang to, intun bumalasangan. Ang nalakit tinaya bakit. Maladaga pagimunam. Saan mo adara? Anya tamok ngay? Dakas tag panunot iti dakas bakit. Nasaysaya at latag sakbayan Wilson, ngam ti may lawan. Ay na bakit, agtalag kakadimat kanyak nga asawam. Mangkita kay ti sabali, jak kayat ti babae. No lalaki, kayat nung araw. Kay kayat ko na, ngam ti babae. Kasanon, intun mataangan kat arman na kantaw. Ay, dugyot a panunot. Sino nga tatin narugrugit ti panunot na kanatabakay? Anya? Ala, saan tangaminan ngagpili-pili pa'y? Noan niya ti addarita, alaan tan. Patanuran tayo tinasayat a sursuro. Kasapulan ta ti kibin intun lumakay kan bumagat ta. Sa mga latay ti padakkelan ta nga anak. Makaamukan? Anya lakit din naya bakit? Ay na bakit? Maragsakan at tadan anak na. Ampunta ko namut alakay. Ay, sana bakit? Anak tanda ito. Kat amam. Maragsakan at tayo manugot kamot lang ang mga punta. Ay na bakit? Sika ngay mahal. Tapno di mo mut ko na. Alay, I love you mutun Oo, makitam. Pati ni baby kat maragsakan mo. Ta si mardangan ngagsangsangit. Makaawat mo, titi ka sa saada niya. Sapay ko taawan to ti pagbabawyan talakay. Ay, nilaki tinaya bakit? Awan taw, naragsaktan to akanayon. Uray kita Lakay, naglaw mo. Tay, Nakaragragsak ni Wilson, anaadaan iti ampon. Ay, anak ko na kuma. nadlaw kumutlay ta, bakay? Ngem ni Grace, kat saan unay? Maklon lang tumutla, si kinapunaw. Arumbang lang inampundan ni Christopher. Bareng tapno naragsak da iti agnanayon. Pitaman ni Bebe, sangsangit. Or kamat, karugrugi na pala tagsangit, agungot kan. Na. Di ka sumbat. Kasi kasong kiday. Nanay, maditay ta. Apay, agap pamutan dagiti dua agap iti maladaga. Ay, mabit man laang lakay. Nakita yan da. Ay, ang lalaki ting nagiting agasawa. Anyat nagapaan nyo aya. Iti man ang babae na na. Anya aya ti basol ko. Bay-bay ang naita kubing, naureg sang sangit nila. Anya bay-bay anmot nga bagbagam. Apay kimat. Nga da kadago si tayan na amang ubba. Karugrugi na pa'y mutlatag sangit. Anya laki din. Patul-tulan kan tupay. Mala sa inyo pagapaan day ta. Si Kamot Wilson, no saan ang maugba adagos ni Grace day ta anak yun agsangit, saan kamot adumarasudos nga agungot la adagos. Tsak ngamin kaya tabay-bayan na naita ubing takaasimay. Kayso na nga dan anak may. Agraraman to'y asawak.
Ay natatang, dakkel ti kinaagraraman di asawak. Kunamlan pudpudnong akin anak iti ubing. Imuyong pa yun kanyak ni Wilson. Mala, mayamon anak. Ipatag yung kinday kas pudpud nga anak yaw. Tanay jay to ti makatulong ka na kayaw. Isuntaw ti sanggir yaw into nagkapsot kayaon. Ure awan ti sanggir ko tatang. Nukas tamutan ti trato ti asawak kanyak. Ay, lalaki din aya anak. Di ka kadagluklok saw ta makapabakit ti kasta. Kaya't mau ti agkurarat adagaos. Ay, jak lakid di kayat tatang. Isu ajak kayat apag konsumisyonin nak ni Wilson. Kayat ko kit ti umubing Tapno, makabani itakpay dita. Ha? Ay, lalaki dyan. Bumaniit ako lang. Ay, langgong nga ubeng. Di mo ibagbagat ti kasta. Taadan asawa ken anak yaw. Dakas tayo tangay bagbagam. Kasanukot napatpatagmutan da di amaladagang siyak nga asawa na. Masuruna ka talaga dita anak yu tatang. Punasem ti panakasurun bao. Tapno agari ti ayat di tapusa manakaw. Mangin inutan amapunas day tang ayat tatang. Ay, parayrayan nyo kit di. At ti ayat siya iti tunggal may sa. Tapno nasamsam iti agbiag. Yan nilakit din aya. Anya tararami na maya. Hindi mo makita ti mapaspasamak dito, Bing. Naitugtugan. Agin inawak mo't itay. Kung nagalikutag tumot nga may. Gustaon, rason ka la rason. Apay aya, tanaguyong ka kanyak manipod addan day tanga ubing. As-asi kaswak mo't iti husto. Anya pa'y lati kayat mo ngay. Kakasingarod mo. Kakasam ta may tugtog kada may pasubsob. Saan kumot ngay tugtog-tog guni paspasubsob? Isumot ti mangisubsob iti sungo na. Gustaon, si Pangulan ka na. Dayta ti pakang kangagak itag kakasakit kas kada insulto dita. Awanan dagiti dungom kas kada I love you asang kay bagam idi. Awanan. Maka I love you kan ka. Oray siyak mo't Apay kunam, I love you ka pa ita. Saanan? Marwam kan amang paspasakit kanyak. Iso na sa isaya at langan na pumanaw akon. Anya? I don't love you anymore, tapno mom. Na. Anya lakit din na ita kababalin mo. Aguma ka, into nawan akon. Anya? Nana, awan mo itong nagitidagdo maalupot ni Grace. Anya ti kayat mo asawan. Pinaysunan ti pangtana. Nga, Nagtalawan na nang. anya, ay naglukaw. Asino pa yun ti mga sikasukin ni Baby Christopher? Kun kadagiti daduma pa at trabaho dito balay. Ni baby launa yan na nang. Dapat trabaho. Kasano pa yun? Ay na, sa apay nakapsutak mutan. Saan naka makapuyat, numayra nang agsangit iti rabi wanwan niya pa'y dita. Tulungan na ka mang sapol ka ni Grace na nang. Kasi kami ka ni baby. Waran ti agistimar ka naglaba. Daytan, tomat unget-unget dita kada apa-apa. Sulbaran tayo kit di dahi tinanang. Saan ka tapadagsanan? Kasano adi dumagsan katawan mutan ni Grace? Nala, ingkasurutan, ijayan ni Lola na. Isula ang tammo katinurong na. Ay, anya laki din na yang amen. Asino ka? Siyak ni Wilson, Lola. Umay ko yawid ni Grace. Asasawa mo't? Awan ka doon ni baby no mapanak ang trabaho. Asino, tagtabtaba ko? Awan ti man na ba ako dito? Awan ti agtabako, Lola. Yawid ko ni Grace kunak. Pangalaam kay matititukak dito. Jamblo ka. Manaktak kay tararamidak. Ang lalaki din na ito abakan. Grace, bakit? Amaw ka na ka dita.
Umay kang tagawitan bakit? Love you lata bakit? I don't love you anymore. I love you talaga bakit? I don't love you anymore, kunakmat. Eh, Ado, timabalin na mga yat-kanyak dita? Saan la siksika? bakit? Alam mo nga ano kan? Bakit? Asikasun din di anak mo! Bakit? I love you. Ha, lalaki! Saan mo riribukan di apo ka? Pumanaw kan? Gumtak, no di ka pa lagtalaw. Ah, Tamaw, kanag-apa kayo itapok. Isaw, ang nagkamang kanyak. Pumanaw kan ko na. saan lola? Kasyan na kami iti anak may. Kasi mo ti ubing no awan ti inana. So nga ipalubos yung agawid na ni Grace. I love you, lola. Hey! Di mo man ibagbag at ikasta kanyak. Ta, I don't love you anymore. Ah, No, napatig ka idi kanyak. Gapo iti apok na ita. Ita, sanon. I don't love you anymore. Mawasam. kanya lakit din, lola. Anya laki din. Agpada nga ipatag ti anak ken ina. Wano asino pa'y akamang ti pamilya. Be fair ako nada. Tapno awan ti maidadaduma. Anya laki din. Bueno papagayam. Ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan. Ngayon tay pinauluan. I don't love you anymore. Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat para itiscribe ni Auntie John, Jocelyn Oblero Ramirez. Isagsagot ka na kayo di Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Jalay, nangisaan kan. Awan ti bagas nanang. Anya, naibusan. Kaano laang idigim matangak iti kagudwat kaban. Nagbiit matan ana ibos. Kat, nagado tayo mat amang mangan. Ni daddy, kanan ti talo a tao ti kanan na. Si kangay kan siya. Ni ading ko, amay samad nga ado ti kanan na. Talagang awanan? Saan kayong tumad ngamin ang mamati kanyak? Mapanyo kitaon iji kusina. Imposible ana ibos adagos. Awan at talagang ti kargana. Apay ngay ang nagbiit. Nay, apayayang agsasaw ka muna na may sam dita bakit? Naibusan ti bagas. Nagbiit. Di kan tumang amin makapagdayay. Pabasulin na manay. May sa atasa ti kunada arumbang akanam. Ngam anyang iti kankanam. Kanan ti talo a tao. May sa abandihado. Una yan, complete tumpay mga ibaga. No da sa balya makangag iti dahi tangay bagbagam, kababain bakit? Kahit pudno mo. Sabay, mabisina ka. Ay agluto ka. Tamadama ang aglablaba. Nay, apa nga bakit? Tawang biti rumor nga apoy na dahi ito paglutuan. Puligusam ajay unna. Iso mo tararamidag, maday. Tama. Apay ngay. Awan, madya talaga. Ay guston. Mapirdin day ta. Awan paggatang iti baro a paglutuan. Kasanuwa ka makaluto nga ita. Ay na, makapanervyos mo't lakay. Matalimudawak sa di na oras. Awan karga di pagbagasan. Pati karga ti tangkya paglutuan na ibaw. Nana, gumatangak man iti sabon a paglaba. Manaw, da tayaw awat mo. 5 pesos, nana. Apay, di mo makita. Kurang a paggatang iti sabon a paglabaday ta 5 piso. Mabalin mo't ide. Ay saan itan? Di mo ayaam mo. Nga inuran oras ang umingi na dagiti gagatangan ita. Ay wag gayam. Imay intet ita di agsinsinger. Aday ta. Ah,
Bilti kuryente na ito, inana. Wan, indagas natawan kanu tao, di balayo di kalman. Napanak namin nagbayad itilong ko ijay ilay. Isang malagayam adito'y kantinak tinang idagasan na. Ay sus, nagnginan ti bayadan may. Saan ka na mas daaw? Saan lada kayo tingimi na tibabayadan na? Uray da kami, ngimato mo tibilme. Na, 5,000 ti bayadan mi ita. 1,500 laang iday. Ayan ni Dadem, Adayjay kusina, agsil-silpon. buya kayo buya iti tibay. Iso ang nagdakil ti babayadan tayo iti kuryente. Itaak lang mo't nga agbuya ta Sabado. Awan ti klase mi. Ala, idepom deta. Lipas at langon da ito'y drama. Idepom ko na! Nakiji talaga ni Mami. Aglinis ka dito'y balay. Saan aday ta buya tingkar aramidan. Nakangot pa. Yes! Nangaba ka kaun! Yes! Nangabak ka kahit ada kwartang. Ha? Amom, numano ti bayadan iti kuryente. Eh, apay manoaya. Tanakunas mo, dahi tamuging mo. Nasurok 5,000. Dahito ti bill. Ay, aguray ka man bakit? Tay tuloy ko na ito games ko. Nangaba ka kung kahit. Huston ta cellphone. Huston ti cellphone. Huston ti games. Ne. Apay nga agawon to yung cellphone ko ngay. Dapi ganas mo hag cellphone. Nagadulang aruden ti problema. Problema? Adaya mo. Di mo amaw, dagiti aggigiddan ngagsangpat a problema. Nyalaki din na yati. Bakit ka kaya? Relax ka kadila. Ay, Saus! Ah, Bawal tag cellphone ko nanay. ay. Talaga kaya't mo nga agawon to yung cellphone ko Yawat mo day ta kanya. Di nak itarayan. Apay itarayang kaya. Di nak paglikmutan dito'y lamisan. Apo! Ne, Jelay, ada tao. Tama pang kukitain. Ay saan? Saan tapay analpas si ka, Amado? Ha? Alaag deta cellphone mo, mayat ka man no saan? Anya? Apo! Ne. Apay aya! Ay kwa. Umaya kag i-deliver iti parcel. Parcel! Apay, asino kada kayo adwa tinagorder iti online, Ala, umayo i-receive da iti parcel yo, apaw. Ay, aguray ka! Apay nga awan sumungbat kada kayo. Asino tinagorder kada kayaw? Siyak, Mami. Itayag ko da ito'y imak. Tasyak talaga tinagorder. Ha? Amom lang aruden nga awan kwarta tayo. Agurdo-order ka pa'y lang. Sapatos lang mo't dayjay. Sapatos? Mano ti bayad di in-order mo a sapatos? Ne, di nakitaan iti kasta. Tasan asyak tinagordar bakit? Ha? Tapno denggam anay bag no mano ti bayada. Kat sika ti agbayad. Anya? Siyak? Pangalangit iti pagbayad ka. Awatan nyo na iti order yo, tapicturan kayo. Siyak ti mangawat. Ay, sakbay nga awatam. Damagak man no mano ti bayad day ta sapatos. 5,199 pesos. Anya, nagnginan. Hoy, Jelay, nagkuna nga agurdo-order ka iti kasta kanina a sapatos, Ni Mami mo't, ungtan na kit din dito'y sangwanan iti sa bali a tao. Bayadang kit din. Awan pagbayad ka, nagnginamatan. Siyak tupay, sagsi 50 lang ti sapatos ka. Ay, apaw, bayadan yun ang tanay. Ado pa iti i-deliver ka. Si Kamet, kunam lano asino kang agi-deliver iti nakangingina. Sapatos, wano kumkum po Ne, apay asyak nga iti ong tamam. Pudno ba? Pangalaan mi nga iti pagbayad mi dita sapatos, Ay, miss, anawa umut aninanang mo. Ha? Mami,
Sumardang kay kumamatan nakababain. Bayadan yun dahito yung sapatos. Awan nga rod pagbayad ka. Sus, order kayo. Awan mo't kayang pagbayad yun. Ay, sayang. Sabay nakasale dahita sapatos. Ay, talagang awan pagbayad ko. Awan tupay pagbayad mi iti kuryentay, kas kada Hoy, kumporme dita. isublik lang nga dito yung order yaw. Sublim lang nga. Saan ka nga subli dito, Iwan? Ala, uston agbukaw kayo pa ilaan. Tapno sumardeng kan amang kamkamat kanya kiti walays. Isurrender ko, dahito cellphone ko. Nasayat mag. Dapay loob na dahita. Dayta kalulod mo, tinakaibusan ti kwartam. Ita, agong itlat ta. Intid ko lang aro din dahita cellphone ko. Stumot din Uy, kalang ako ngay. Nay. Apa Jilay? Isang sahay ka. Jak binayadan, ya order na sapatos. Tapay, kasapulan na ti sapatos. No kumangamin, tanagagat kang agtrabaho. Saan aday ta cellphone, ti tugawam dito'y balay. Di anda ko makwarta pagbayan. Wanain, mapana ko nagtrabaho. No narugyam tag cellphone, itugawa mo, ngagmalmalam. Wag nga raw, mapana nagtrabaho. Nay, adaman tataulan ti asaw. Si kaman magtirumwar, amapan mangkita amadaw. Tano siya, amangan numaatake ako, nubabayadan manunday ta. Guston Jilay, saan ka nagsangay? Mabaling ka pa yung mga agorder, iti sa bali, akayat mo ka sapatos. Nakasilday dyan. Awan nga rod tinairan na akwarta ni mami. Kata kayo ngay. Karkaron ang awan. Apay ngamin nga awan. Kat amumit asaan na kasimrek iti construction, iti mano alawas. Ang sumreg ako, niti trabaho. Tapno saan nga umanungot ni mami. Saan ka nagsangay? Ito nagsweldo mabalay, nga yorderan ka, iti sapatos. Ano nga rin dahi tayo igaman nyo anak kasubre. Ha? Ay, itagtukan ni mami dito. Dito, ibabayadan tayo iti internet. Nakarkaron tumanan nga kungot tayo jay. Nung makita na dahi ta babayadan. Ay, ngarod Sapay siya mga ngarod yung ungtan na. Nasaya at magtaawanin tao dito'y kantinam, nana. Apay ay ano adda. Mabainak nga umutang no da sa bali amakangag. Ay na, amin a tao adda utang na. Pagbainam ko ma. Pautangan nakman nga rod iti 5 kilo abagas, nana. Apay, naibusan kayo mat. Sigud mat asaan kayo ang may ibusan iti bagas. Idi adda trabaho ni amado. Ngam idi saanan asimsimra. Awanin ti kwartami. Apay ngamin asim mardeng ang nagtrabaho. Simmadot nga road, nana. Idi na sursuro ng tinag-cellphone kan nagge-games. Saanan asimrek iti trabaho na. Aya, ay sumalagayam adya kung makitkita lumablabas dito yung kantina. Ay na, ungetak nga unget di tabalay. Gapo kadagiti babayadan mi. Mangmangag kung nga ron, ti panagungungot mo. Mangag mo, nana. Ay katuan, saan la asyak ti makangkangag? Uray pa dagiti dagduma akaruba. Ay na, kababainan. Mala, mabit lang tamang kilo ak iti bagas. Utang nana bayadak to no agsweldo nila kay ikaw. Hay, internet manan. Agasam da ito'y bayadan tayo ngay, iti internet. Iawat ko lang neta. Sa dino nga ro ti papanam, Ijay! agtugaw ka dito'y abay ko. Di ta abay mo. Tulang ka kaday, dito'y abay ko kunak. Apay aya. Ipakitakan ka, dagiti simang pat ababayadan. Ay sana na masapol nga ipakitam kanya dagita. Amo ko.
Ammo mo numano ti babayadan iti kuryente? Way, nasuro ka 5,000. Ti internet ngay. Nasuro ka 2,000. Ti danaw. Dahita tijak amaw. Jay cable ti TV. At daya magkasta babayadan, kibal. Jay abang day ti balay. Ay, wala niya. Oh. Jay tumanen tuition ni Jelay. Kaano da jaya? Awan pa'y bagas. Ni, bakit? Apay nga at kilat ang nag-off ti silaw. Naputdan tayon iti kuryentay. Nanyalaki din ariga na ti awang kwarta na ya. Ay, mapana ka talaga nagtrabaho inton bigat. Saan ako nga aglangan nga agtrabaho? Ay na, kasusweldo ni Daddy yo. Iso anaimas ti sidaan tayo ita. Isamangan kayo iti ado ha. Ni, asino din nakamotor ng agbusbusina? Mami, jay order ko dayta. Simang putan. Ay, jay sapatos mo. Sapatos kan jay blouse mo. Ala, ingkabayadan ng. Nasurok 5,000 jay, mami. Aywan tajay sapatos mo kan jay blouse ko asag sa sangagaso. Ala, ingkabayadan ng. Bakit? Nabayaran ka din, di kuryente tayo. Wen, iso tinapan ko binayadan itay. Binayadak amin ng tapno awanong pampanunuto. Mabalin nga rudin nga laan, yung padulin ko ang silpong ka. Ay saan? Nagpunakang ka? Amok itan a disiplinahin ti bagig bakay. Nasaya at nga rod no kasta. Nagrigat tayo ang trabaho na. Ang narigrigat no napudot ti ulam, gapo ka dagi ti babayadan. Ang awan mo ti pagbayad. Husto ka, lakay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.